Pamiarsa, pecinta seni drama gong Bali mawali kalanganan silih tunggil pragina drama gong lawas, seniman Jero Mangku Pande Wayan Kajeng sane dados tokoh Begawan tur naenin dados Raja Muda miwah Raja Tua seda ring rahina Redite, tanggal 25 Agustus sawatara galah 3 sande. Rabin sang almarhum Ni Ketut Yudani, peran permaisuri drama gong lawas puniki seda mawinan sungkan hipertensi utawi darah tinggi ring Rumah Sakit Graha Bakti Medika Klungkung antuk yusa 80 warsa tur nilarin kalih diri oka miwah tetiga putu. Sane mangkin layon kantun katitipang ring ruang jenazah Rumah Sakit Graha Bakti Medika tur pacang budal ring rahina Caniscara tanggal 31 Agustus. Selanturnyane pacang masiram raris acara palebon kamargiang rahina Redite tanggal 1 September. Okan paling kelih sang palatra Gede Yulia Wardana maosang, yening bapan dane seda sangkaning hipertensi, sadurungnyane naenin kabakta ka Rumah Sakit BMC Bangli ring tanggal 23 Agustus. Mawinan pirantinyane durung jangkep raris karujuk nuju Rumah Sakit Graha Bakti Medika Klungkung. Ketua Paguyuban Pecinta Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana, SH, MKN, marasa dahat kelangan antuk sedanyane seniman Raja Tua, Jero Mangku Pande Wayan Kajeng. Napi malih ring bulan Oktober warsane lintang, rabin sang palatra sampun ngriin maltilar, inggih punika Ni Ketut Yudani sane taler pinaka pragina drama gong lawas dados permaisuri. Maka kalih diri seniman inucap sampun ngabdiang angga ring sajeroning nglestariang seni budaya Bali, pamekasnyane seni drama gong lawas salami kirang langkung 40 warsa. Kawewehin almarhum Jero Mangku Kajeng, inggih punika sosok sane kikih sareng rabinipun antuk ngajegang seni drama gong lawas. Sang palatra taler kasengguh pinaka seniman dahat disiplin tur sering ngicenin piteket majeng panglanturnyane. Punika mawinan pinaka cihna apresiasi antuk pangabdiannyane ngajegang drama gong, Paguyuban Seni Drama Gong Lawas pacang nyukserahang piagam penghargaan ritatkala medlokan ka rumah duka, inggih punika tanggal 31 Agustus. Kaaptiang ring galah pungkuran, sida matangi malih seniman sakadi sang palatra sane madedikasi ring drama gong Bali. Napi malih bakat dane sampun kalimbakang olih okanipun ring drama gong Sancaya Dwipa Era Baru dados Putra Manis. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.